Dag luusteroar. Zo stoef veur de kerstdoagen heb ik twij beschaaiden kerststukjes. Lutje Potje. Een wereld vol rampen in hoat en niet. Oorlogs- en natuurgeweld en stried. Maor een lutje potje zag het levenslicht. Hoop veur de touwkomst leeft en elk is blied. Dit stukje hait Feest van Licht. Kerstmis is deur de joaren heen het feest van licht. Maor mit de feestdoagen holdt men mondje nait dicht. Men pakt weegschoale en men zegt tegen mekoar: vot noa het feest van licht ben ik altied te swoar. Mien lutje biedroage, mien vertelstertje van vandoage hait Oajoarsoavend met Hendrik en Jaantje. Het het in tiedschrift Toal en Taiken stoan en ik heb hem oeit es moal veurlezen in Toezebarrel, maor dat is al laang leden. Oajoarsoavend met Hendrik en Jaantje. Wilst doe nog een euliekouck, Hendrik? Nee, Jaantje, ik zit stikvol. Ik ken der gain sloek meer op kriegen. Eet doe ze maor op. Wilst nog een klokje den, Hendrik? Nee, Jaantje, dij jeneverbrut komt mie oren en neus uut. Koamer siddelt mie veur de ogen. Ik wor der kaantbroerd van. Zel we den op bèr goan, Hendrik? Goud, Jaantje, ik ken het wel ofliggen. Hendrik? Ja? Zel we net doun of we weer 18 binnen met ons baaident? Den doun we net of wie het spellegie dat wie ieder oavend deden veur het eerst speulen. Ja? Hai, hai. Doe zegst het maor, Jaantje. Kom maor den. Jaantje? Ja, Hendrik? Ik ken mie nait herinnern. Ach, schiet, dat komt vanzulf in order. Zit doar nait over in. Ik help die wel mit. Jaantje? Ja, wat is der, Hendrik? Het is zo laang leden, ik wait nait meer. Woar heb we dat spullegie loaten den? In rommelkaaste, leuf ik. Wacht maor, ik kiek wel even. En nait weer gemain speulen met dammen, hè, zo as vrouger, ast hom nait van mie winnen kost. Goud, Jaantje, ik blief sportief. Maor heurst dat? Het is 12 uur, leuf ik. Veul zegen, Jaantje. Doe ook veul zegen, Hendrik. Dat we maor een goud joar kriegen zellen en dat we goud gezond blieven maggen. Dat is het veurnoamste. Zo is het, Jaantje. Zo is het net, wicht. Boeten is het een lewaai as een oordaal. De locht krigt alle kleuren van de regenboge. Hendrik komt langzoam in de bainen en hij schoevelt noar zien Jaantje tou. Zai komt hom al in de muide. Met heur mondje as een toetje en met een lach van laiveghaid op heur gezicht. Den pakken zai mekoar stief vaste. Hendrik bakt Jaantje den beste veur. En Jaantje geft Hendrik een beste smok weerom. Zai schontjen met heur baaid noar sloapkoamer tou. Televisie staait nog zachies aan. Een spullegie speulen, doar denkt gainent van heur baaid nog om. Deur alle geweld van knapperij heen valt de ogen Hendrik en Jaantje al gaauw dicht. Zai sloapen as rozen, stoef noast nkander in het aanbegun van het nije joar. Vuur oet aigen bodem stoart Willem en denkt stief noa. Telt net as as de mensen dij kommen zellen dit joar. Stukkie worst, stukkie keze, euliekouken en kokerij. Ja, het heurt bie dizze doagen met kerst en old en nij. De ain zegt kerstdoagen, de aander met wintertied. Het moakt nait oet wat of joe zeggen, elkenain dut aans dij tied. Elke snijvlok dij veurbie komt, telt veur Willem as een joar. Kiekt den trogge in het verleden, of er pakken ken zo zit. lokken as widde snij. Zit achter droane boeten te kieken.